Malɛ ji̱ ram kɛɛl cä nɛnɔ. Nɛ da̱ŋ bärɔw. Bia rɛy kɛ mal. Brother what? Malɛ diɛɛr, malɛ. Ci nɛn. Bia rɛy kɛ mal, thilɛ ŋa dit. Ya, thilɛ dit ma bala. Yɛ liɛp a math. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn Simon Tam malɛ. Malɛ, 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 mi gɔaa lɔ̱ŋ Gatluaŋ Ga̱ny malɛ. Kɛn Makuac malɛ. CK malɛ. Malɛ kɛ run waŋ. Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ ni ti naath Junubin diaal malɛ. A kɔn diaal nɛr kɛ malɛ canɛ cop kä 122. Ya, luaŋä kɔ bia message mɛ bia cia kɛ nɛ kɔn. Ruac in bek kɛ ŋäraar ɛ breaking news mi ca pɛn kamä dhɔaar mi cɔal kɛ Kuacdɛŋ kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Truk. Rɛy dhɔaar wi̱c muɔ̱ɔ̱n wurɛ min di̱i̱t ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱ndɔɔŋ wurɛ mi cɔal kɛ Dual Dieu. Ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn ɛ bo̱o̱r ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ riath tin kɔn cɔal kɛ riath ta̱ jiɛɛr. Ca kä use tɛ kɛn. Cikɛ ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ben kɛn wäkɛ. Kɛn wäkɛ rɛy lɔɔkä. Jɛ rɔ kɛ kuakiɛn ca ko̱r mi gɔaa mi di̱i̱t ca jiäk kɛn kä gaat wurä mi cɔal kɛ Bo̱th Dieu. Ca ko̱r mi di̱i̱t mi gɔaa ca tɛrɛ kɛn kamä dhɔaar mi cɔal kɛ Kuacdɛŋ kɛn Truk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na la̱rkɛ gaat gua̱ndɔɔŋ, la̱rkɛ kɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat ɛ kɛn kɛ ɣöö capɛ nan ca lat ɛ kɛn ɛ täämɛ ca ja̱l päl kɛ kuak ti kɔn ɛ la kuakiɛn. Ci kɛn wä naŋ ni riath ti kɔn ɛ kualɛ cɔl riath tu ja̱a̱ri kɛ ɣöö kɛn duaar ba rɔ kulɛ deth kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti̱ti̱ ca rɔ nɛn ko̱r mi lual ɛlɔ̱ŋ kä gaat wi̱i̱ Bo̱th Dieu. Ca ko̱r mi di̱i̱t ca tɛrɛ kɛn kä kɛn pua̱nykiɛn ca kä näk nɛy ti ŋuan nɛy ti cuɔp kɛ 20 cikɛ duɔth piny ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Confirm. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ cu leny cikɛ wä ci warning kulɛ ben kä nɛ kɔn la gaat kɔn ciɛ gaat tin kɔn la kuma i̱ ɣöö. A wa yɛn nɛy diaal tin kɔn tin jäl ciɛ yɛn nɛy ti kɔn tekɛ riath tu ja̱a̱ri tin kɔn la jäl tin lɛl kɛ nyinkiɛn a wa cual riathkun jakä yuɔ̱thkɛ kɛ kumɛ SPLA-IG. Kɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ lat ɛ walɛ duŋ mi thil i̱ ɣöö ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ gaat wec mi cɔal kɛ gaat muɔ̱ɔ̱n Bo̱th Dieu mi thil i̱ ɣöö cikɛ pɛl nɛy ti ri̱t dee kɛ cuɔth rɛy. Kɛ ɣöö riath ti kɔn in ca yuth ɛ kɛn today kɛ riath tin kɔn in kula nyin tu ja̱a̱ri tin ŋa̱ckɛ. Luni ɣöö ca yɛ warning ɛ kumɛ ɣöö yɛn go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö cuarɛ ria̱thkun cuarɛ kɛ nyɔk kɛ mi thop yɛn kɛ. Kä min dɔ̱ŋ diɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ bee kɛ Kuacdɛŋ ca gä. Yɛn ti ja̱a̱ri diaal ɛ kɔn tin jäl duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p ɛn bee kɛ Kuacdɛŋ ca gä. A wa yuɔ̱th ni duɔ̱ɔ̱p ɛmi wee kɛ tuɔ̱wi. A yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ bi na bikɛ ja̱l kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ bee kɛ Kuacdɛŋ ɛn riey mi bee cäŋ a jɛ cäŋ riey ti ja̱a̱ri ba yɔ̱a̱n mac thawali. Because ca ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ɛn tämɛ kɛn yuɔ̱th kɛ nyin ti ja̱a̱ri kɛn. Ca yɛ warning kä ca lar ɛ ɣöö ba lar yɛ ɛ kumɛ SPLA-IG ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛnan in jiɛc kä yɛ. Ɛn bee kɛ naath kɛ Kuacdɛŋ from today onward thilɛ ram mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ pass kɛ jɛ bɛ ben kɛ jɛ. Ji̱n tu ja̱a̱r ɛmɔ cäŋ ɛ ji̱n gat nuääri. Mi wi̱i̱ wä ben kɛ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ci duɔ̱ɔ̱p tɔ̱w ci bi yuuth ni jɛ. Min guɔ kumɛ lɛ te thi̱n. Mi ci bi yuuth ni duɔ̱ɔ̱p ɛ la duɔ̱ɔ̱p tɔ̱w. Thilɛ mi cɔal ri̱i̱t mi bä wä kä ji̱n puɔ̱nyni ba ji̱ duɔ̱ɔ̱c mac thawal ba ŋa̱c ɣöö ji̱ ram kɛl mi lä ni cap kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. So nɔmɔ jɛn information a kämɛ kɔn ɛn walɛ kɛ run waŋ kä nɛy tin kɔn cɛ ba kä kɛ. Kä kɛ thiaŋ kä nɛy tin kɔn ŋotdɛ thiaŋ kä kɛ. Kä kɛ wä där kä nɛy tin kɔn ŋotdɛ wäär kä kɛ. Ɛn ɣöö ko̱r nan ci tuɔɔk ca gaat wec Bo̱th Dieu ca kɛ la̱t tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn. Ci kɛn security ci kɛn ɛ jakä tight tämɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p. A wur jäŋ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ bɛ ja̱l kɛ jɛ mɔ. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p rööl nuääri. Kä mi kuɔ wä wee kɛ la wä jɛn puɔ̱nynɛ wee kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor. Ŋot ɛ bä yuth Greater Pibor ka thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ mi lɛ̈ɛ̈l ɛ kuɛn ni jɛn täämɛ. Lakin ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IG ca lar kɛn ɣöö mi nhɔk i̱ tëkdu. Ji̱n tujaar ɛmɔ min ci ri̱cdɛ ciɛ ka̱m nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ ca kɛ capdun ca kɔ ŋa̱c. Kä mi puath kɛn i̱ yɛ dɔ̱ŋ ca kä naŋ a kɛn kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö kual a go̱rä bikɛ kulɛ bɛ rɛy kɛ kɛ. A wal la muɔc jɛ kɛ mi nyoth jɛ ɣöö yɛn pua̱nykun cia te kɛɛl kɛ kɛ nɛy te tɔ̱ yɛn nɛy ti kɔn te kɛ riath tin kɔn i̱ yuɔ̱thkɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ nan ɣöö jɛn derɛ riath kun derɛ kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Lakin tämɛ mi kulɛ te thi̱n ɣöö ram mi te kui̱ mi. A jɛn nan ŋuɔ̱t riath kɛ ciɛ ŋuɔ̱t kuak kɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Nɛy diaal kɔn te kui̱ kɛɛl ca rɔ lath kui̱ kɛɛl. Min ni ɣöö riey mi wä ben kui̱ mi ba ŋa̱c ɣöö riey yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ Nuɔr wee ko tɛk kɛ nɛy ti ca rɔ da̱a̱k. Lakin ci warning kulɛ ben kä kumɛ tämɛ. Mi la serious mi lar kɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱l duɔ̱p diaal gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ɣöö yɛn thilɛ nɛy ti bi jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p kuac dɛŋ. Mi wi̱i̱ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kuac dɛŋ a cieŋ kua̱r ni a gar bo̱o̱th diɔ̱w bä. A wa ba inä. Ca la rɔy mɔ kumɛ SPLA-IO. A wa cieŋ kua̱r ni a gar bo̱o̱th diɔ̱w. Ciɛ kua̱r ni a lɔa in cual i̱ lɔa kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la jäl a lɔw kɛnɛ gaat bo̱o̱th diɔ̱w. A wa cieŋ ku kar ku diaal kua̱r i̱ yɛn i̱ kä diɔ̱w bä. A kui̱ tuɔ̱n kä diw bä pɛn piny ni ɣɛ diw. A wa ci bi puɔth gɔaa ti thi̱n a ba ŋa̱c ɣöö ji̱n diw ɛ Nuɛr weu. Kɔn diw tha̱a̱ŋdɛ jarɛ wewni. Ja gua̱c yio̱ni. Luni ɣöö ruac ɛmɔ cɛ ben kä kumɛ SPLA-IO ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p kuac dɛŋ mi ba nyɔk mi ba used. Banɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan la duɔ̱ɔ̱p tuɔ̱k ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ jɛl kɛ kɔn. Ruac ɛmɔ jɛn ɛnan dee go̱r dee lar kɔn kɛ jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ yɛn ɛ ti naath ɛn ɣöö ci ko̱r mi gɔaa cɛ nyieny kä ca gaat wec bo̱o̱th diɛw jiö cukran. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wurɛ mi cɔal kɛ dual diɛw ɛnan ciɛ mi dee rɛɛt ɛ tap tap. Ci ja̱ŋ a dee rɛɛt ɛ tap tap ala wä bɛ wä guiy jɛ gal i̱ tɛɛkɛ mi di̱t mi cɛ nɛn. Mun nuɔ̱ɔ̱rä mi nan lar kä jɛ tëëd ɣöö ba rɛɛt ɛ kɛn. Nuni ɣöö ci gaat do̱o̱dɛ cikɛ nyuur thi̱n kä ca ko̱r mi gɔaa ca tɛr ɛ kɛn ca rɔ leny ni kɛ leny mi. Kɛn diaal ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn ɛn täämɛ a lar ɛ yɛn i̱ gɔaa bakɛ rɛ̈t piny män i̱ gua̱th ti kɔn i̱ cɔal kɛ dhɔrkiɛn cikɛ bi loc bo̱o̱r. Kɛ min ca nɛn ɛ kɛn ɛ walɛ kä gaat wec bo̱o̱th diɛw. Min ca nɛn ɛ walɛ kä gaat wec bo̱o̱th diɛw. Ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ gɔaa puc ɛ wä kɛn nɛy ti kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ kɛn cikɛ gaak. So nɛmɛ jɛn ɛn ɛ lar ɛ kɔn kɛ kui̱ information ɛmɛn ci rɔɔdɛ la̱t ɛn ɣöö dhɔraar rɛy lɔɔkä ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi tɛɛ bitdä ci ji̱kɛ cikɛ baak kɛ mal. Amäni ciɛ nan kä Unity State bä ci naath cikɛ baak kɛ mal ɛn situation ɛn ku ɛmin ci ku bɛy ɛlɔ̱ŋ kä Unity State. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn yuɔ̱p kɛ jɛ ɣöö jɛn ba nɛy ti kɔn ku la caap ba kɛ la puɔ̱nydiɛn. Kä ruac ɛmɔ jɛn ɛ dan ɛ cä la̱r yɛ thia̱a̱ŋ yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö yɛn pa̱nykun dear brother man mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, brother yɛn malɛ ci nɛr kɛ malɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ jɛn ɛ cä la̱r yɛ thia̱a̱ŋ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö bia rɔ niɛk kɛ ja̱l nan ɛ jäl kɛ yɛ. Ɛn ɣöö ram mi wä tekɛ riɛk mi wä jɛ wä jiɛ gua̱nan ɛ te thi̱n. Cɛ bi lɛ la ɣöö jɛn ka̱n ɛ la lär. Lär in dɔ̱ŋdiɛn derɛ wä kä nɛy diaal tin kɔn tin riɛc kɛ tetdiɛn ɛ kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ba gaat kɔn ba kä guil ɛ kɛn gua̱nan ɛ te kɔn thi̱n. Ji̱ buɔ̱n i̱ kɔn ca rɔ̱diɛn rep kä go̱r kɛ jɛ ɣöö kɔn banɛ continue kɛ 20 ni kɔn kɛnɛ 10 ni kɔn. Mi luni ɣöö ji̱ ram mɔ gua̱a̱nan ɛ ti thi̱n ɛ nɛn ɛ ŋä thi̱n cä ŋuɔ̱t kɛ mi ciötdä kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa kɔn division 20 banɛ latdan banɛ jɛ continue gua̱a̱ni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ɛn täämɛ te kɔn rɛy pay rɛw mi luni ɣöö ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ni kɛ kɔn ni te kɔn ɛ ɣöö canɛ fundraising pay kɛl ca gä. Ni cäŋ ɛ dan ni kɛ cäŋ kä 8 ca gä ni kɛ cäŋ kä 7, ni kɛ cäŋ kä 7 kä pay rɛw. Ni kɛ cäŋ kä 8 kä pay rɛw. Ci kɔn yio̱w pay rɛw canɛ kɛ to̱o̱. Liɛmɛ yɛn diaal gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n ce̱tkɛ mɛ nɛn yɛn ɛ ɣöö lan lät kɔn ɛ wɛɛ ni gɔaa. Lan lät kɔn ɛ wɛɛ ni gɔaa. Malɛ yɛn an ɛn tämɛ ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔɔdɛ la̱t gua̱n diaal kɔn thi̱n wëë kä kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni la go̱o̱rɛ jɛ ba cia kä media. Go̱o̱r ni ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö te kɔn ɛ lät kɔn kɛ kɛn cup kä gua̱n ni kiɛn. Mun ni ɣöö jɛn mi cikɛ ben kɛ ŋuan la kɔn kä 32 tɛkɛ ti wëë kuan kä nɛy ti kɔn kulɛ ŋuɔ̱t cuŋä tin gaŋ kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ ti kɔn ti la wä kä nɛy tin kɔn kulɛ te piny. Mun ni ɣöö jɛn na la yɛn a nɛn la ɣöö mi ci cop kä nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ba yi̱ŋ cia thilɛ mi wëë kä ji̱ kuan. Cuarɛ bia ga̱a̱c ɛ ko̱ dɔ̱ŋ mi la yɛn a nɛn ni pek mi teti ci jɛn pek ɛnan lät yɛn ɛn ɛmɔ. Lakin tɛkɛ kui̱ mi di̱t ni jɛn nɛy ti kɔn tekɛ front line tɛkɛ ti ŋuan ti go̱r kɛ kɛn. Kä ŋuɔ̱n na kɛ mi banɛ kɛ lät kä kɛ ɛ jɔc ɛ ci ma ɣöö dual kɔn kɛ mi lät kɔn ɛ banɛ lat ɛ jɔc. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn na cɛ i̱ jiök ɣöö mi ŋuɔ̱t di gua̱n ɛn ti thi̱n ɛ keni nɛ cop com nɛy. Please com nɛy. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk ɛ käm kɔn tɛkɛ ram mi ci yio̱w jɛ kɛ min cɔal kɛ Amal Express ciɛ ku dap ciɛ dap ciɛ. Kä cɛ kɛ jakä ciötdä ni kä Africa ŋän cä te kä Africa. Mi luni ɣöö jɛn duŋ mi thil wä Somalia ni kɛ nɛy ti gɔw. Cua kulɛ scan ni passport dä cua yɛ jäkä kɛ. Cua kɛ kulɛ wä kam nɛy tin kɔn te kä paynan ciɛ ji̱ paynan te kɔn te kä Africa gua̱a̱th nyan ci yio̱w cikɛ pɛn thi̱n. Cuarɛ yio̱w cuarɛ kɛ la jakä kɛ ciötdä kɛ ɣöö ŋän cä te kä Africa. La bumɛ lɔ̱ŋ ɛ tämɛ ɣöö bi yio̱w bikɛ bä raar. Ji̱ ram ëëdan ëë ci yio̱w cikɛ jakä ciöt Mary Nyandɔw. A la lany ëëdan ëë ciɛ use kɛ nhiam ëëdan ëë jɛ lany ëëdan ëë cä ba̱ny piny. Ɛ lany ëë cä ba̱ny piny rɛy wec kä Africa ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛ gaat la thilɛ kɛ ŋa̱t ni la thilɛ kɛ ID ni. Lakin kä wi̱i̱ diaal kɔn yien kɔn thi̱n kä East Africa. Passport ni nɛni tin di̱t kɛ kɛn kɔn use kɛ tɛkɛ ni di ca lany dee ca passport dee ca use kɛn. Ti cikɛ ti te lät kɛ jɛ ɛn täämɛ mɛ luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɛn a bä lar yɛ ruac mi ciek kɔn ɛ cuarɛ yio̱w nyɔk kɛ jɛn kɛ ciöt Mary Nyandɔw. Ti bi wä kä Africa cakɛ bi nyɔk kɛ mi nhök ɛ kä kɔn. Cäŋ ɛ dan cɛ la mi bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ ji̱ ram mɛ ci yio̱w ti 50 cikɛ jakä daap cier. Ji̱ ram mɛ ci yio̱w ti 50 cikɛ jakä daap cier cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ ram ɛ dan ɛ cikɛ wä ka̱m raar mɛ ca kulɛ yɔt ɛ kä kɛ lany. Ram ɛ dan ɛ cikɛ wä ka̱m raar duŋ mi thil i̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn Somalia ni la ŋa̱th kä jɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ɛ waan kɔn ɛ dee kɔn ɛ cal kɛ Jinubin ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ci kɔn ɛ waan. Kä derɛ buɔ̱m mi ciek kɛn ama bä yɛ lɛni nöp kɛ jɛ ɛ ɣöö rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Janɛ yio̱o̱k kɔn kɛ nɛy tin kɔn tin wëë. Kɛ ɣöö ji̱ pay nan tekɛ gölä. Janɛ yio̱o̱k kɔn bi nɛ inbox ba ji̱ kam detail nɛni te kɔn te ti te lät yio̱o̱ni. Nɛy te kɔn ɛ ka̱p kɛ yio̱o̱k kɛn te yɛ kɔn ciöl yɛ cäŋ ɛ dan. Rɛy dhɔaaran kä US te kɔn kɛ nɛy da̱a̱ rɛw. Man ni kɔn kä nyiee man ni kɔn ti ca rin la̱th lät ɛmɛ ɣöö kɛn ba gaatkiɛn ba kɛ lät kä kɛn ciɛ ba yio̱o̱k käp te dee dun. Te kɔn kɛ nyimandan ni Sarah ɛn Sarah ɛ ram kɛl mi lät rɛy dhɔaaran kä US. Ala ɣöö jɛn mi wi̱i̱ wä ben kä kɔ bakɛ ji̱ ka̱m detail kɛ bi Sarah biɛ wä jiɛ. Te kɔn kɛ nyimandan kä mandan ɛ ni Nyatɔni Ruay ɛ ram kɛl bä rɛy dhɔaar kä US. Ɛ jɛ ram nan käp yio̱w ciɛ lät kɛl kɛ Nuer.tv. Te kɔn kɛ ram kɛl ɛ te gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram ɛ bä ba ji̱ ka̱m M-Pesa dɛ ciɛ ba ji̱ ka̱m mobile money dɛ. Min gua̱a̱th nan ɛ tɛth thi̱n. Kɛ ɣöö bi yio̱w bi kulɛ wä kä gaat kɔn. So ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ käm kɔn kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Division 20 lät kɔn lät mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö mi biɛ cuɔl kuothdan biɛ cuɔl kɔn jɛn cɛ jɔɔy ɛ puc ɛ ɣöö kɔn mi te kɔn kɛ front line. Thilɛ ram mi dee rɔ bar kä kɔn kɔn nɛy ti cɔal kɛ Division 20. Thilɛ ram mi dee rɔ mɔc bar kä kɔn, thilɛ ram mi luth lia̱a̱ kä kɔn. Kɛ ɣöö la̱t nɛn lät kä kɔn in täämɛ. Jɔc jɛ puc ɛ ɣöö kɛ kɔn Nuäär ti kɔ köök gua̱a̱th nan ɛ te kɔn thi̱n. So luɔ̱n ɛ gaat kɔn ce̱tkɛ min ca lar kɛ ca lar kɔn ɛ kɛn wiaa kä video diɛn ɛnan. Ca lar kɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn mi jiäk nɛy buɔ̱t jiäk nɛy buɔ̱t kɛ ɣöö gak ni cieŋ. Riet mi bumbum ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö gɔɔydu gɔɔydä. Kɔn nɛy ti̱ti̱ ti ruac thi̱n täämɛ bɛ jɛn buɔ̱mdan ɛn ɛmɔ. Kɛn diaal cakɛ nä wänä. Ram mi ŋot tëëkä duŋdɛ ɣöö tëëkä buɔ̱t banɛ jɛ moc kɛ yɛ lac. Banɛ ɣɔn ɣöö banɛ yɛ kä kän mi ci Kuoth ɛ diaal kä cɛ bi li̱w kɛ jɛn ko̱r ɛmɛ. Bɛ la ma wuk ni jɛn. Bɛ gɔaa kɛ kɔn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn nanɛ ci bi biɛt kɛ ŋä kɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Kä banɛ lät kɔn diaal kɛɛl thilɛ ram mi pal kɛ. Kɔn diaal kɛɛl nɛy tin kɔn tin cɛ bi cɔl ɛlɔ̱ŋ. Tin cɛ bi cɔl ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ la Jɔr State. Parison. Min cɛ bi cɔl ji̱ la Jɔr. Ɛ lat dee dan nɛ ca lat dee kɛn kɛ kɔr runi kɛ kɔr päthni tëë kɔn ɛ ci wä thaar. Mi luni ɣöö nɛ ti ri̱i̱k ɛ nɛy dee kɔn ɛn täämɛ mɛ te ruac thokdan nɛ bi lön ni ram mi te lɔcdɛ tɛk ɛ lat ɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ bɛ gaat mani bɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö li̱ŋä kä social media. Lakin ci ɣöö ta̱a̱ kä ɣöö bä yɛ jiök ɣöö kä yɛn ɛ ni kä mɛ cia jɛ yɛ ciemɛ kua̱ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn kua̱ kɛ disturb. Cä kɛ bi disturb. Kɔn mëë ca lat ɛ kɛn kɔn nɛy tëë diaal ti̱ti̱ ti kulɛ te lät ti täämɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan kän kɔn mëë ca cuɔ̱p ɛ kɛn kän kɔn ɛ cuɔ̱p. Kä tekɛ thi̱n ɛmani mi cɛ rɛ kɛn täämɛ mi luni ɣöö cä nɛy ti kɔn bɛ kä la Jɔr State tekɛ bɛl. Gua̱cni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n ram mi ci duun ɛ cop cɛ cop. Ram mi kän duun ɛ kän ɛ ben ɛ kän ɛ ŋä guil cɛ gua̱a̱rɛdiɛn cɛ guil kɛ kɔn ŋuan kɔn gua̱cni diaal ɛ kɔn ɛ thol kɔn yio̱w thi̱n. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn ɛn ɛmɔ kɔn counties da̱ŋ bärɔw te kui̱ yiëër. Go̱o̱rɛ yɛn i̱ yɛn diaal. County bä da̱ŋ bärɔw te kui̱ yiëër go̱o̱rɛ yɛn i̱ yɛn diaal. Mi luni ɣöö jɛn bia raar bia muɔcɛ gaat tin kɔn te kui̱ yiëër kui̱ mɛ muɔcɛ kɛ kɛ yi lac. Thilɛ ɣöö ci rɔɔdɛ cuɔt piny gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ yɛn i̱ yɛn diaal gua̱a̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n bia bä raar go̱o̱rɛ ni yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö lɔw ɛn tämɛ ka ko̱o̱r. Lɔw ka ko̱o̱r. Kä kɛn bäkɛ kɛn nɛy ti kɔn tekɛ ji̱ buath nɛy ti kɔn la ji̱ buath ti kɔn la family ti kɔn ca joc ɛ kɛn. Ti ca joc ɛ ja̱a̱ŋ sori. Bikɛ diël kɛ kɛ. Ala refugee diaal kɔn bikɛ diël kɛ lɔw. Bi ram mi ciɛ man ni gaat gua̱n leni kɛ gaat ŋuni kɛ bɛ kɛ luäk. Lakin ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ nɛy tin diaal ti kɔn tin te kä front line ti te gua̱a̱k ko̱o̱r ba kɛ mi̱eth ɛ counties da̱ŋ bärɔw te kui̱ yiëër. Kɛ nɔm bärɔw diaal bia kuän bia ŋun. Whether nhɔk yɛn ɛ wala lo̱k yɛn ɛ yɛn diaal go̱o̱r ɛ yio̱o̱kun. Pla pan gak. A jɛn an dee go̱r nɔmɔ ɣöö dee lar yɛ. Yɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn lɔw cä yɛ ka̱m raar kɛ ɣöö mi̱eth ɛ families ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Families ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ti kɔn ci riɛk kɛ ji̱ ɛ tämɛ ɛ latdu lakin kui̱ yiëër kɛɛliw thilɛ ram mi bit. Ba lo̱n ram mi cɛ nɛn ɛ yi̱l ɣöö yɛ ciötdɛ dee cɔl kɛ ciöt dhuaardiɛn bä i̱ cɔl. Whether nhɔk jɛ kui̱ nhɔk wala lo̱k jɛ bikɛ dhil i̱ yuɔr piny. So jɛn an dee lar kɔn nɔmɔ nɛy ti naath thilɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛ lɛt yɛn ɛ wec gua̱a̱r wanɛ kɛ wä nhiam. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ käp kɛɛl. Kä Nuäär thilɛ mi biɛ nyɔk mi biɛ rɛt mi luni ɣöö jɛn ca pay ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn tëë kualɛ cɔl ɛ kɛn ni kɛn nɛɛkiɛn ca ŋa̱c ɛ ɣöö cikɛ nɛɛkiɛn kä mi ci Nuäär ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci ji̱n ɛ raandɛ ci tëë riɛk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca kɔn ɛ luaŋ kɛ dääk. Wanɛ kɛ wä nhiam kɛ lät ɛ kɔn lät kɔn ɛ ti̱ti̱ kɛn ɛ kɔn ɛ bɛ lar kɔn kɛ lar ɛ wec bo̱o̱th dieu lar ɛ jɛ tɛth lɔaac. Gaat gua̱ndɔɔŋ cä yɛ lar tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Cä yɛ lar tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia lat. Ɛn ɣöö kuɛ te ni thi̱n rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ pua̱nykiɛn nyuɔ̱thɛ kɛ mi jiääk mi ba mi ca bä ŋa̱c ɛ kɛ rɛy tɛ̈kädiɛn. Ɛn puɔ̱nydɛn ti̱i̱m ɛmɔ kɛn nɛy ti kɔn in dee kulɛ loc ni kɛn jɔk ka̱n ni confirm ɛ gɔaa kä guɛy kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ la ji̱ kua̱ndiɛn. Kɛ ɣöö dee kuändɛ naŋ kɛnɛ ja̱th kɛ dɛɛkiɛn kɛ ɣöö cikɛ thil dee kä cikɛ thil ja̱th kä thilɛ kɛ cuaar bieyni jɛn kual wä yuthni. Ni nyin ɛn diaal tin kɔn in kual wä yuthni riath ti ja̱a̱ri. So jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ min bä la̱r kɔn wä ca ko̱r mi gɔaa ca tɛr ɛ gaat wec bo̱o̱th dieu kä Kuoth malä kɛ poth. Kä la nan cia lat ɛ yɛn bia na̱a̱n raan ca raan bi nyɔk näk. Ca lia̱a̱ kuɛth jɔ̱ɔ̱r nɛy ti cɔal kɛ Division 20 kä social media. Mun ni ɣöö thilɛ lia̱a̱ mi di̱t ni bi rɔ nyɔk kä kɔn bi lia̱a̱dan ni buɔ̱t. Kä buɔ̱t ɛmɔ banɛ yom mɔc kɛ yi lac ciɛ bia buɔ̱t ni bi raan to̱l bä. Mun ni ɣöö ci lia̱a̱ thil thilɛ lia̱a̱ mi nyɔrɔ lakin bi li̱w ni gat jäŋ ɛn do̱r ɛn ɛmɛ. Nɛy tëë kɔn ɛ ya na kɛn ɛ 2013 plan ɛ diaal ɛ ya bör piny ɛ kɛn kɛ 2020 ɛ kɛ 2020 ɛ 2020 mi pay thuɔ̱k. Tɛ kɔn ɛ 2026 mɔc kɛ 2025. Nɛy tëë ca bör piny ɛ kɛn mani dɔɔŋ kä Nasir nɛy di pay na kɛn kɛ jɛn tuk 2026 mɛ ci lia̱a̱ cɛ ŋuɔɔk. Thil ram ba nyɔn ɛ dɔ̱ma jäŋ ɛ ba pɛn ni piny kä bi dɔ̱ny ma ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ pɛn ɛ puɔ̱ny jäŋ ɛ. Ci duɔ̱n an wä thi̱n ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ ciɛ ma mi̱eth naath ɛ tɛ yal i̱ ja̱a̱ŋ tɔ̱ lëët. Ci duɔ̱n an wä thi̱n ɛ kɛ so jɛn an dee go̱r dee lar kɔn ɛmɛ Division 20 biba. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä loc kɔn tɛth kɔn diaal kɔn dee kɔn thi̱n bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ŋot i̱ still. Tɛkɛ tia̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ na määth waŋdɛn Division 20 ja̱a̱n ni kɔɔrɛ ɛn kumɛ SPLA-IG. Ja guɔ̱ɔ̱r kɛ na gua̱n ɛn te thi̱n bakɛ bä raar ba den kɛ pu report kɛ tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Dhori kɔn da̱rɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Lou Nuer community kɛnɛ cieŋ cak gua̱a̱th ɛ dan ɛ dap kɛ kɔn thi̱n. La mundan kä Bentiu la Unity State. Ti ti kɛn kɔn ɛ bä nɔ raar kɛ wä kɛ duŋ ti dɛmɛ General Mary Yaŋ Dɔw jɛn malɛ kɛnɛ kä diaal kä nhɔa yɛn diaal ɛ päär Kuoth malɛ Kuoth te kɛɛl yɛ kä ban lɛ jɛn walɛ. Bye for now.